Lawv hoob nab daj tag npaum li no xyov yuav ua cas laj ntxuav li os. Koj lub tsev puas yog ib lub uas siv cov dej uas pheej muaj cov kua taub txhuab daj daj zoo ib yam li ntawm no? Kuv lub tsev ces nws nyob rau pem farm xwb na, ces kuv khawb qhov dej xwb ces kuv cov dej uas kuv siv los hauv tsev ces nws daj daj heev li. Thaum uas yus siv dej ntev ntev mus lawm ces yuav ua rau yus cov dej ntawd mus khub rau yus tej dab da dej daj rhuv zoo ib yam li nej pom ntawm no na. Kuv mas txhuam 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 sab tas li hos. Thaum xub thawj ces kuv yeej tsis paub tias xyov kuv yuav siv dab tsi los txhuam li es thiaj li yuav pab rau cov daj daj ntawm no nws tawm na. Tiam sis thaum uas kuv pom lub tshuaj ntawm no, lub tshuaj ntawm no ces yog lub zoo tshaj plaws li na. Nej pom hais tias kuv muab tso kiag li no xwb ces nws yeej ua rau cov daj daj ntawm no tawm los li yam nej pom ntawm no li lawm. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj muaj tus pas txhuam hoob nab ntawm no thiab uas nws yuav pab tau rau kuv. Tsis laib si kuv ob sab tes txhuam sab sab lawm os. Nej saib seb, nej cia li nias kiag li no xwb ces nws yuav kiv kiag li no txhuam lawm na. Lub ntawm no ces nws muaj zog kawg li os, tseem hais tias koj txhuam li no koj muab nias siv zog los nws yeej tsis nres li na, nws yuav pab zoo heev li rau cov uas laj laj txhuam hoob nab li yam kuv na. Nej puas yog ib tug laj laj txhuam hoob nab yam kuv thiab os? Yog hais tias nej xav tau tus pas txhuam hoob nab ntawm no thiab no ces kuv muab tso hauv qab comment nawb.